After we have talked it the use of the Bible, and we call that the process of inspiration, we went to the compilation of the Bible, which we talked about. Uh, that compilation is called the canonization of the scriptures. Then, after the canonization, the intention and we call that the translations. So that is what we have discussed in a Palabas. And I was thinking, and I have said last time, uh, I said uh, I will end it the translation, and uh, I came to realize, what's the important, what's the important and yet this theory? What's no important thing makita this application? And for that reason, for tonight's recording, we are going to talk about the interpretation. And how we are to interpret the scripture. So, that is the process of the panangi and we call that interpretation. And before we go to interpretation, last time I would like to acknowledge the panang palagip ni brother Wainus concerning the translation that. Kuna kiniwain as di okay, I will try to research the, the uh, translation sikat tata kan mangmangag tata and isu ti basbasa anti kadwan tata iti Amerika. And usually, no nya ti uso di Amerika, ti Pilipino, no nya ti uso di Erwar, may tayo. And that is the problem, no, daduma, no, mistik ti na uso di Erwar, kada tayo, surusurutan tayo matanjig mistake, There is a translation that I would like to give you a warning. The translation, the Passion Bible translation. It was a translation that has been made by Brian Simon. And I would like to warn you that in a translation. It is not a word for word translation. It is a paraphrase, a translation, and the pinaka words dating a paraphrase translation. Is this it is a paraphrase that kills the proper doctrine in scripture? So I warn you that yung, um, translation nga, rum nga, uh, well known it America and probably later on Agbalin books don't you buy the translation It is a translation that will restore it there is such thing as apostles in our times and prophets in our times in a time. It is a translation that has been made, not word by word, but by the apparition, ni Jesus kano, to translator nga Brian Simon. There are many additions, dito nga translation, and it is just like the other translations that in, uh, the dumanga religious, uh, uh, cults, which, uh, konata yung, uh, Dito lang, tanagbado dito, itikas lang usto. Usto, and it is recommended by pastors right now who doesn't have a right and a proper theology. And I would like to warn you. Later on, I will post some materials concerning that translation dito baba to a link concerning the translation and try to study it and try to listen concerning dito. It is just simple clips, videos refuting dito yung um, Translation arumruma Amerika which is trying to to implant and trying to impress it false teaching it on a teacher. So I warn you didn't a translation. Okay so tadam that. We just have time to click over it. And for brother Winos D, thank you very much, Tani. tataklan I encounter DJ. And it benefited me more in a worker and I came to realize. game Tirigat na kat even uh, pastors who whom uh, we recognize to be great uh, preachers and teachers. It is out yah po kot adu kanya da mo tanda ito which han ha, kumanga mabalin. So I warn you, DJ. Tata. Bible interpretation. We all have the same iti Bible. Adati King James. Nam ti kanan nga hanteng agsabatan. Adati hanteng agsabatan because we differ iti proseso iti pa interpret iti scripture. That is the portion nga hangag sa sabat iti Christianity. Dahil tatilasun mo api nga dati na dumang religious denomination nga nairugrugi na ibang bangon. Although kung natin may may samot ti Bible nga usada jay, may may samat ijay. kada kami may may samot iti Bible nga nai-translate iti English. But what's the problem nga ti nagadu nga division? Uh, that is the product of jay yung uh, interpretation. And I would like to warn you, And I would like to give you a warning concerning its interpretation, because a wrong interpretation will lead people to ruin. So it is very important for each and everybody nga amu tayo iti mang interpret iti scripture. For now, dito iti point ko, I would like to make it to nga simple as simple as it is. Nukasat nga how we make it. it is sermon and how we make how we study the scripture tapno ada ti glimpse you for uh, the ordinary and simply nga kristiano kat may gamanda iti bible and amudang i study ni ti bible da because no da duman han mo mo te study iti scripture iti bible kat Uh, ma-frustrate ka nga, ma ka nga, awan mo awatam because haan mo nga mo iti usto. Haan mo nga mabaling ako nga, kanya-kanya tayo iti interpretation, mabaling lahat na di yan. Han ada lang ti maimaisang nga kayat nga sawen di text nga diay. Ti masapul nga ramidan tayo ket biskubrian tayo no anya ti purpose na ti Dios santo for why he added diay nga portion iti scripture ija nga banda. And that is a great accountability nga masapul nga aralan tayo. And for tonight day ti adalan tayo on how we are to interpret properly the scripture. Okay first When we are interpreting this, interpreting the scripture, first ng masapul nga is this: know the context, context and context. No context, context contexto kautan niya surrounding the verse nakan na iti expository preaching iti book. I love preaching books. As a matter of truth, I have preached it in Jude for one year kaut may salonga chapter the jay. I have preached uh, some two years di jay, uh, Gana kami pa lang the thirty, mapan kami ijay James, mapan kami ti Peter It took us years and months. So ito titingkatan tu ito paday ko iti expository book series preaching because maalam jay konteksto na no apa nga na isurat uh, anya iti purpose na di jay verse nga di jay anya iti connection na what is the background behind uh, sa context jay, jay topical nga agala ka may sang verse and you try to see and study the background na di medyo marigat na jay nga banda but when you study the bible whether you are doing a context a expository book series or you are studying a verse or a chapter the first rule nga masapul nga adalam kadaytoy eh, context Context, context, know the context, know the context. How many times nga na-misinterpret ka? Because, mga gumu, nga'y danon nga kaste kanu bagam, but actually, the context behind why you have said that banag nga di banag nga di, ikat haan mat nga di jay context na. The reason why you have said di jay, ikat sa bali mo, mo. And yet, a gossiper, may sanga chismosa, may sanga chismoso kata... Mangagda, di lang may phrase di dinungag na inuwaras nga dagos kat uh, na nakilo ka, nadadaal ka nga dagos iti nga tataw. Ado ti madingay bagada kanya because they misunderstood you because of the wrong context. Nga handa nga, handa nga inala ti reason, ti amin nga tungtungan. Uh, just like, as pangarigan, agisturya uh, agistorya kami ti kadwak, din kunan na rin ti kadwak, kanya na. Idi, e kat, uh, adu iti tinaktakaw ko. Den then, adati may isang nga den then maramdamakot. Eh, nagtatakaw gayang data. Apanan inuwaras nga nang, nang nga kati amin nga kamamuna, na mahanan nga Tuli tuloy ko nga in nga idiyag, adu iti tinaktakaw ko nang nagbalbaliwak. Na natin nangyari kat ibagan ti daduma, ti dinungag na lang, kat adu tinakaw na, nam he did not get, he did not get the whole, whole reason why you have said, DJ, and that is the importance iti context. When we talked about context we are talking about this that am under the context <laughs> what is the theme or purpose of the book why was that book written for what reason what's the issues behind dating nga so apang purpose no every letter and every book that was written the bible it has a different purpose And for you the book iti Matthew Mark Luke and John the book iti Matthew the purpose na diay to present ni Jesus as king by uh, validating uh, itidara na the lineage na dinmalan isuna kina apo Aring uh, David So that was the pr presentation iti book iti, iti, iti Matthew So when you present the book iti Matthew it is a presentation that Jesus is a king mapangkati Luke, mapangkati Mark, mapangkati John, it tells about Jesus as God. Here is a presentation. Ngay panakal na, nga ni Kristo katan lang nga tao, but as a matter of uh, uh, verified uh, truth, He is also God-man. So, ada ti purpose na why it was written. So, i ti pangkitaan tayo, why was that written? What is the purpose of the book? Laglagi pa ang May kadwa, who wrote? that portion of the scripture. Sino tinagsurat ijay? Eh. This helps you understand the terms no nga naisurat. Ay, isugay mo nga the terms kana nausar, justified, sanctified, <coughs> uh, the style iti writings, kat it is just like a writing iti may isang lawyer because the writer nga inusar iti santo espiritu nga may surat iti sa uti Diyos, he is ti background na kat may isang lawyer, or my isang fisherman or my isang kastoy, and that kept that will keep you understand why that verse and portion of that studying at dadalam, court it was written that way it was written by a farmer it was written by a wise king it was written uh, by uh, a tax collector jiluk it was written by a doctor <coughs> so nga kitang tayo di ay that I may consider ah pangtalo under the context. Who are the people being addressed to? Sino lagi kita tahu? Anya ti situasyon da. Anya ti issue, anya ti problema why that book was written. Is there a problem behind? Is there a problem? Is there an issue nga sus masapol nga masulbar no ape nga naisurat surat ay? So that's the reason why you are to inquire no sino dagiti tattao nga nasuratan. In e book iti James, because it was written to the Christians already. They book it Colossae, it was written to the Colossae, and the Tau, Thessalonica, that's the same thing. Sino ti audience dah? Di Matthew, ti audience na kat Hudyo. Di Kastoy, ti, who, ti, ti audience na kat sino da gito, particular nga tatao nga da gitu it has a particular nga object nga tatao nga, that the issue nga masapul nga madresan, and you must know dijay Okay? May kaupat. What does the whole scripture say about this? When you are to portion it maisang my verse, anya ti bagbaga dagiti da, da dumang scripture di old. Does this contradict iti maisang sang surusuru Old Testament or New Testament? What are some verses in other books in the New Testament or Old Testament that support this verse? So, the scripture explain itself. Da iti pausaran di concordance. Da gina Bible ada iti concordance na where you easily find da giti parias na ng nga verse di Old or New Testament. So, panunutan nyo di ay? And may sapay, see si reliable resources that do this. Ada da ito reliable sources. Nga mang explain na iti direct to the point, manya ti context na di ay. Iti bukti, iti sum, one of the best nga resources kat iti Jack Hiles matlaang. Isuro na nga dagos ti bakraw no, how does the Jewish people use this psalm? How does the Jewish people use this in their time? What was the reason that this book, it is psalm, kat na isurat ijay? Anya iti resituasyon na ni David. Why he wrote iti psalm 23, psalm 21, psalm 24. What was the case? What is the issue? So, dagi is pangkitaan tayo. No, mapanakmat kini uh, Warren Worsby and uh, direct to the point. Uh, he will give me a, a bird's eye view it is situation ijay jay book nga nga i'm basbasak or probably books nga study bible nga before jay book nga di ada dagi notes na no nga naisurat eh. so dagi jay ti references yo Banorin rin yo dagi jay nya so dagi jay ti kastata yo context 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 number two. read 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 it again feel the writer's emotion for writing it there is a feeling behind and there is an emotion in eh, every time in the bible why was that written there is something the writer why he was driven to write the there is something that drove his heart probably disappointment So when we talked about disappointment, you present that nga mariknam jerik na jay mga kasaba, jay nangirae nang isurat din nga letter. No naragsak isuna, eh, so na, mafeel mo jay ragsak. Narigat mo't nga jay uh, issue j jay kat naliday na magkatkatawa kalata. Ang irony jay presentasyon mo kung jay purpose on why, why, the writer nga naisurat isurat na liday. Be sensitive, jay, syntax na nga diay. Habang bas-basaam, syntax na question mark Apa yang question mark dijai, je quit ngadi jai, je period ngadi jai, je sentence construction ngadi jai, tak jai itu markam when you study the Bible. So read, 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 read. Ingga nama ilan sati utak mo? Ingana nama kasla mai marinit dije verse ngadi jai itu itu panunuk ngar orang numat maturu kakat adalah tadi tuloy ngak concentration hati panak adalah itu sahun. Ona ada kaman ije bapa, tuloy lang tayong agtay-tay ag, -tay -tay, ag -med meditate at contemplate yung panunot mo as you study the verse. Alright? Pang study the words in their original language. Study the words in their original language. Kas lang ay nga kutkuto ka. Nobibiro kong dyan kuto dyan ulo dyan ubing kanakam or sinutan. Yang ay papating makita no ay natudya di aso di ubing di anak mo kam dagita ubing ita rubayan and kita mo no, anya iti no ay nangabanda di that is how also to study the bible it is by studying the words kitam je original nga naw sarana don't you ever ever rely in english dictionaries the bible was not written iti English kan iti modern English ta As a matter of truth, there is an evolution of words and definition. Habang bumaybayag ag suksukat da gijay words, ada may nga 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 definition na. And to remain faithful kan usto jay definition mo ijai Bible, masapul nga, no alam kan istadiam da gijay words, ijai verses, kan chapter nga bas you go to the original nga words nganai suratana the Hebrew Aramaic or Greek pastor hantung matamut yang bahasa di Hebrew Greek ada daging application iti application it is cell phone tata, which will help you do that such as the application ti my sword ada ije Bible ije download you dije King James Light Kunana ije ada ije number ije to. then bigla nga ngamadam dama ya pirna kan no click mo di number na word nga di word ngadiye it will teach you, it will show you no anya ti usara na rin ijay time ni Christi. So, taagsabali jay word, jay Greek. Kung sabali, adu taagsabali, tatanga panawan. So, nga haan nga mabaling ako nang mati ususara makang kanayong kat Oxford, Webster, mayat na gaya But, the Bible was not written in our language today. It was written in Greek, and therefore the interpretation must be interpreted according to panakasarna iding language. So adada available application which will help us ni Strong's or ni Thayer's. E my sword. Try yung i upload diya e tiba iti e cellphone so it will help. May sapay never refer to translation done in dynamic or thought for thought translation. No kung natin nga word study, I encourage you to go back the NASB or King James which was translated the Hebrew Greek Aramaic nga word for word. So, ito itiyapan mo ikasta. Haan mo mga pagalaan iti basis ti study mo NIV or New Living Translation or Good News because those were translated thought for thought, hanga word by word. So, mas reliable dyan. New King James, NASB, kan New King James, kan ESV. Dagi dyan ti mas reliable nga translation when you do iti word study. So, nga dyan mo makita, firstborn. Example ito, firstborn. Firstborn. No, pangkaji, uh, no, pangkita uh, explanation it Webster, so the first child. So the first nga anak. But when you go with the Bible, the original translation na it firstborn, protokos, dikait na nga saun, dikait na nga saun greatest. Haan nga first nga anak, it means the Greek as the greatest among all being Dito yung To the living things, to the uh, non-living things, He is the greatest among all because He is the creator of all. Isu so, tiket na nga sa one, the firstborn. Isu so, nga makita ang definition. When you go, ijay original nga word na ha, kung nagre-rely, ijay English. When you go ti study, iti pa nag-study, iti word study, iti Bible, okay? J word nga baptism, j world nga, dahito The world not world, it refers to a group of tribe. It refers to the group of the elected people. It refers to the world of this earth. It refers to the world systems. The entertainment the world of entertainment, the world of sports. Sumakita idea, even the church, the ecclesia, adatikat nga sa one day. Sumakita hang not the building but the gathered people that Mawat Jesus ng or So, yung itipang tayo, iti-word study, iti na it it leads us iti-ustong interpretasyon concerning ti panag study iti-verses. So, laglagipon yun ay, study the words in their original language. Okay? Pangupat, consider the culture in their time. Haan mo interpret the Bible in under iti-culture tayo? May isang example dito kat ni Kristo, isu ti anak ni Dios. Iti Jewish context, agsabali iti kant iti Jewish culture, iti kultura ti igurot. Amerikano konti ti mga nasyon. No kunam nga ni Jesus kat anak iti Dios, iti kultura ti igurot, Pilipino kat Amerikano, kayat nangasawan, isu ti pinutot na bababa ni Jesus Christ. Iti-kultura ti-Hudyo, when you study na is sonship ni Christ Jesus, it means difference, differently. Kaya't nangasawan, being son to the Father, di ko ni Jesus Christ, kinigadi Father, I and my Father are one. My Father, when He said, My Father, nag-react na because in their culture, to say that you your the Godly Father is your Father is claiming equality and power in everything kini So ng lag di ay the culture. Kita niyo ti kultura idi and when you interpret the scripture, look at the culture before and do not try to explain the Bible in our own culture. Or else, adu ang kibaltangkat interpretation mo iti scripture. Karkaro ti doctrinal stand. Okay? Sumarono, so, watch out for spiritualizing the scripture. That is spiritualizing the scripture, no literal data, nga naibagahan mo, kan iti definition na. To the reformed theology, nagpidot ni David iti limang stones, and kunadag iti reformed, reformed Calvinist groups, jay limang stone nga di ay iso iti tulip. Jay may stone, it refers T, U, L, I, P, tulip. nga eh, kay minsay na nga awan mo ti kapapanan Masapul amuom nga ada iti nuray may isang atipology, no kunang matipology kat de kasla jay Noah's Ark. The Noah's Ark would represent and would picture, it is a type of Christ that pictures ni Kristo nga iso isalakan. It is not the literal Christ, nam it pictures Christ as the Savior. Nga no, sino man ti ada kanya na, je unog iti arka. He will be saved. So, dito ko nating na typology. Ada daging metaphors nga na iusarkin ni Jesus Christ. Dagi jay I am the way, the truth, I am the way, I am the door. It's not a literal door. It is just a met metaphor. So you know, masapul amom di The parables nga story nga di Those parables, symbolical di So makita mo, ada ti symbolical, ada ti literal. Nuhan mo makita nga, iti basbasam, kat ibagbaga na iti, iti symbolical. Do not explain it as symbolical. You explain it as it is. Haan nga, ah, dahito, ada ti kasutin na yan. Kasi ti, suna ti ladladawan na. Eh, pope ni, kwa, Antichrist. And you will just be deceived with interpretation of the scripture. So, watch out, it is spiritualizing. Ah, nagkalayat iso na, ikamanti definition na yay, yindi nagnaanak. nagkalayat ni sa anisagyus, kat adamanti definition namanandagyay. That is already too much spiritualizing, they panag interpret the scripture. And if we do that, all the scripture will be, will be, uh, interpreted nga axisinabali. So, if it is just, written as literal nga nagkalayat jay na pani jay nga kaniti definition na kaselatan. no kinana di jay kas jay, no, no ada ti makita tay kasla kaslaid ladladawa na so mabalit nga explain if that is the picture nga imbaga na jay old testament nga isuti ti bagbaga tig new testament ay typology ay metaphor gayam di jay ada ti na i am the rock of salvation nani ni Cristo di new testament jay rock ay sugayam so gayam di jay typology di So, hindi yan tipang kita at hindi study this scripture. Okay? So, marunong ko tayo eh. And while you are doing, di ko na tayong uh, watching out spiritualizing on spiritualizing the scripture, you see the visible outlines. Kita ang visible outlines. Imarkam di dyan. Isurat mo, which will help you. Alright? Tapnohan mo nga malipatan. Dungtang tang agkabaw ka And if I were you, I would like to recommend to you when it comes to panagarami ti it, al iti iti panagarami ti it, minsay or agbas basa ka ti Bible, you get the eh, bugumatang ka ti study Bible mo nga jedakel nga mamarkan. Tadumteng ti chimpo lumakay ka. Awan diai, ay haan mo nga mabasa iti Bible. Kung absurd ti matang, I do not recommend you nga usaram nga Bible mo ka ti cellphone. Malugi ka no, that question data, nakuro data, data program ti cellphone no, na eri data. I do not recommend iti it, Bible mo kat mo, kat tablet awan ti pinaka wise lat usaram nga Bible mo kat daytoy eh. DJ day, book iti page because you could you can mark it you can uh, underline it you can put your marks and notes on it tapno no, no dumteng jay chimpo kat subli subli am kunami di kunak di rabbi dagan nako o oh, dakita dayti Bible ko nga dayti anak amo no manutawan na dayto eh, it's already 30 years old and ingana ta You know what? When I go to Bible study, when I preach to another place, I am so scared to leave the Bible. It is because I am so scared that Bible, My memories, my markings, all my notes are there in this Bible. And I am so confident that it helps me much. especially in the studying of the scriptures. So, get the most expensive Bible that you can at the trabaho. Ano, simple ka lang. O, ready, simple lang. Basta mabasa, mabumayag, hanggang na lumakay ka. Markaham di ay, suratam di ay, ikamti notes na, tap ti chimpo. nalakam nga subli-subli yan. Okay? So, re-examine your research from any reliable commentaries. Di mang mangyari no ka na dumakada tayo kung mauna at komentaris. Di pinakalas nga trabaho na ti pinakalas nga part iti panag-study tayo is iparasom kita ti komentaris ti taon mga tao no anya ti naibagada di ay no usto. Kanya agbasarak iti komentaris ti lima, walo, inam. Kita ak noosto no, pim, no, no, si, no talaga nga haan nga nayadayo. Numakita no na naya nga ak out j lima or out iti walu nga commentators kung naganda yung explanation ko saklang ti may may salaan ti nagpa I, I question at subliak manan di drawing board but if majority of the commentaries would agree and would give more supplement iti study that's nice but do not rely too much iti commentaries no mapalbalin kuma no lang adada kaya mumawatan jay mga kitaan ay e malpas dagi research mo Ije mula nga kitaan pag kumparam si notes kan research mo kan di tapno ag tayak mati utak mo han lang di imbaga ni Barnes han lang imbaga ni Clark han nga di imbaga ni Gil kan nagiti na duma commentators Mac Arthur at least nag nagtayak ti utak mo then you try nga kitaan ti duma kanya dan wa may bagara nung no, no, mo adayutin bagam i, i, i refine mo manan di i, i check mo no apay nga sabali ka all right? and lastly above all soak your preparations and uh, research and even your presentation to the Spirit of God. I think this is the diamond rule. Mm -hmm. This is the diamond rule in studying the scripture. In pangkudait last. Because actually, masapul nga Aramidon 31 to 7. And as we are doing it, hanteng alipatan titrabaho ti Santo Espiritu. There was a time iti itchimpo revival nga basta kasabada ure no handa ure no handa nag study kat adu iti mariri ken mayin carriage. nagbali nga complass on the kita makami panag study nang na in sardengni apo the revival study the workers nagka dagiti churches ken dagiti christians because the people before the ministers the pastors are depending praying to the holy spirit to give them the word but they do not do their part ngay, is study. You study, and while you are studying it, you are presenting everything to the Lord. In your research at Patureca Santo Spirito, and as you present it the teaching or preaching, you rely, it is Santo Spirito, my brother. For without the Spirit, who is the author, it is scripture. You will never, ever understand. iti Bible, it will never be effective dagiti audience mo. So my friend, dijay ti may bagak when you interpret the scripture. How I pray this kat iti application nan di adal tayo and you will value you will come to realize the importance na iti interpretation. So haan lang nga binasam di jay kat okay lang di ay. Kinitam lang kat icing. Under di icing di cake nga mga papapintas si cake, ada iti cake di nga na kinaluban na. That's the reason why we need to understand and have a clear understanding iti panag-interpret tayo iti scripture. Han mi bagbagang hamo kasapulan ti reference. Apo, nagnangnang aya nga inusarti sa Espiritu ti writer si Rita no nalaglawag na nalag nalag nga tumulong nga mga sister kada tayo ti study tayo panangkitam ko hindi nagleng nga genius you avail the giti works we do not worship those people but God also use these people tap no, nalaka kanhati nga problema tata as we try to interpret the Bible properly there is no perfect interpretation na at least haan nga jay to the point nga we are already coming to the interpretation of falsehood. At least adalat ta jay asidik. adamatibasit nga kurang na, tap tao pa tayo pa ilang, namhang kang matintinag kinakul to all false teacher. So that's the word, it interpretation. My friend, do your best. Try to study the Bible. Now you know how to fish. May you go out and fish. Enjoy ti panag fish mo ti sa apo. Now that it was given to you on how and how to interpret the Bible properly. God bless kapsat and good night.